Awendia tecnologia ta asina habri cu nos por ta papiando actualmente, tecnologia na Facebook of whatever, of bay unda cu bay, bo ta wak cu hendenan por drenta una unda cu ta y wak kico nan kier. Dus semper tin e e e e e habri ey cu cualkier cos por pasa. Tecnologia bo ta wak e no ta sigur den sentido di paso cuanto hende ta hack, dus ta haci nan fechorianan y nan ta wak cosnan di otro hendenan y asina sucesivamente. Dus seguridad nunca tin. Y nos no tin e seguridad di dia cu nos tey of no. Imagina bo. Dus si esey ta algo cu cu e parti ey cu nos por lo menos tin mas e hecho cu nos ta biba pero nos no tin seguridad si nos tey awe of mañan no tey. Dus nos semper ta keda den e inseguridad ey kico por pasa. A nivel mundial hopi hende ta haciele. Dus hopi hende ta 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 haciele. Bo ta wak cu e e e forma cu nan ta trece esey pa nan mes, nan ta satisface. Pero awendia bo ta wak nan cu nan ta bezig na otro paisnan cu hasta video nan ta bisti y nan ta imagina cu nan ta eynan cu un persona. Nan tin compañianan grandi cu nan tin e parti di djis ni pa mishi e persona tambe. Hasta esey, imagina bo. Tecnologia. Semper tur cos di mas ta malo. Esey, simplemente. Tur cos cu pasa di mas of cu ta den exceso ta malo. No no ta no no ta bien, no ta bon. Bo tin mester tin limitenan, bo mester tin tempo, bo mester tin prioridadnan den bo bida. Kico ta bo prioridad como ser humano? Kinan? Esey ta bon punto y pregunta pa hopi hende.